tikulandireni ku presentation yathu. Muli ndi ine Brother Daniel. Tikulandira Streams of Light. Tikuona ndithu funso number 12 imene ikukhudza Mulungu amene tikupembedza ife. Funso limene tikulenga pa Yesaya 48 verse yake 16 pamene pakunena kuti idzani ine chifupi ndi ine, imvani ichi. Kuyambira pachiyambi sindinanene mseri, chiyambire zimenezi. Ine ndilipo, ndipo tsopano Ambuye Mulungu wanditumiza ine ndi mzimu wake. Mwanjira ena zikuthaona kunena kuti no Ambuye wanditumiza ine ndi ndani? Ndi mzimu wake. Okay, so kungona choncho mathintira zamana no maona akutumiza ndi Ambuye amene ali Mulungu. Okay, akutumiza ndi mzimu wake, akutumiza ndi Yesu utatu wa Mulungu. Okay, temanika akutumiza ndani? Ambuye akutumiza Yesu ndi ndani? Ndi mzimu wake. Okay, tiye tioneni kodi alipo awiri amene antuma Yesu kapena alipo mmodzi amene antuma Yesu? Akuntuma Yesu ndi ndani amene pa? Tiye tioneni amene pa. Tikaona mu Bible in Basic English akunena kuti no limene namba student chaona kuti no ndipo tsopano Ambuye Yehova andituma nandipasa ine mzimu wake. Revised Standard Version yanchichewa akunena kuti no ndipo tsopano Ambuye Yehova wandituma ine ndi mzimu wake. Wanjira ina tionanso menevu Young's Literal Translation ana kuti no mmene na masita nchichewa ana kuti no ndipo tsopano Ambuye Yehova andituma ine ndi mzimu wake. So tikamaona amene papa kunena kuti Ambuye Mulungu andituma ine ndi mzimu wake, zikungoforoza ana kuti no ndithu Mulungu akuntuma Yesu, ndipo kuntuma Yesu akuntuma iye atampasa mzimu wake. Tento nene ngati zili choncho kuti no Yesu Kristo akuforoza motani. Yohane 5 verse 16 ndi 17 out no pakuti Mulungu anakonda dziko lapansi kotero kuti anapasa mwana wake obadwa yekha kuti Yesu okhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Pakuti Mulungu sanatuma mwana wake ku dziko lapansi kuti akaweruze dziko lapansi koma kuti dziko lapansi lipulumutsidwe ndi iye. So apa pakutumiza Yesu Kristo ndani? Ndi atatu? Ndi awiri? Ndi mmodzi? Tikuona akutumiza Yesu Kristo ndi mmodzi yekha amene ali ndani? Ali Mulungu. Komano pautumiza Yesu Kristo chitika nchani? Machitidwe 10 verse 30 kuti chani? Za Yesu wa ku Nazareti kuti Mulungu anamudzoza iye ndi mzimu woyera ndi mphamvu, amene anapita nachita zabwino nachititsa onse osautsidwa ndi njerekezi, pakuti Mulungu anali naye pamodzi. Mwanjira ina ndi Mulungu amene anamudzoza Yesu Kristo ndi mzimu wake. Mulungu anamudzoza Yesu Kristo ndi mzimu wake ndi kutumiza Yesuyo ku dziko lino lapansi. Mwanjira ina ichichi ndife mboni, sitikukana sitikususa iye. Mulungu akuntumiza Yesu pa dziko lapansi ndi kudzoza iye ndi mzimu wake. So ichi ncha nzeru ndipo ndi mtandikapata. Sakamba zoti alipo awiri amene akutuma Yesu ayi. Nayi ife pitiza kukhala nafe, panga subscribe, panga like page yathu pa YouTube, ndipo mukagaisa mauthenga amene ndanzana. Amen.